Kita keluar jadi dulu temennya. Udah agak apa-apa nih di dalam. Syukurlah oksigennya agak turun. Tolol. Hati-hati gitu. Kayaknya kecil. Aduh. Kontol. Terus. Hilang. Jadi inilah penampakan di gua yang apa teman-teman. Apa kamu misteriusnya aku. Ini pun yang lama-lama kelamaan ini bisa bialan ini kaki aku teman-teman. Kameranya siap penggunaan. Kalau tertawa orang ya tadi. Waduh ngeblur aja. Ngeblur. Lagi ulang-ulang. Pemenangannya Tajudin. Anjay. Yang kalah gini. Nomor 2 si Miji. Soalnya Miji Apa? terlalu cepat. Atau ini nak apa dia nak? Atau ayo dah. Putih sekali mereka teman-teman, putih banget teman-teman. Satu, 2, 3. Nah, mereka bertarung lagi teman-teman. Oke teman-teman. Jadi kali ini siapakah pemenangnya? Ada yang curang teman-teman. Ada yang curang. Oh, ternyata Rijani pemenangnya. Rijani ya teman-teman. Ini teman-teman, pohon bambu kuning teman-teman. Ngeblur. Jadi aku ngespor sendiri, mereka masih siap-siap untuk pulang teman-teman. Ini teman-teman. Jadi kita tes cek astaga. Aku sendiri teman-teman. Ngespornya sendiri teman-teman. Maaf, kurang jelas ini. Bambu kuningnya ada 2 teman-teman. Kok ada seperti air turun sih teman-teman. Teman-teman aku sendiri teman-teman. Jadi tis uji nyali lah. Oke teman-teman, gue kesana ya teman-teman. Uji nyali teman-teman. Ada suara teman-teman. Harinya ini apa itu namanya? Gue nge-spor sendiri teman-teman. Nge-spor sendiri. Tes coba. Astagfirullahaladzim. Ya Allah Rabbi. Ini gue. Mereka jauh banget teman-teman. Kan kalau nge-spor sendiri kayak gini teman-teman, penampakannya itu banyak, suara-suara banyak. Takut banget gua anjir. Suara apa? Takut banget. Astaga, ya Allah Rabbi, merinding ke kepala anjir. Ya Allah Rabbi, kalian kalau lihat bilang ya. Soal astaga, ya Allah Rabbi, ya Allah, kalau mau kasungko bikaman tua siapa tuh yang harus kayak rame-rame salah baca teman-teman. Ya Allah Rabbi, aduh tukang orang astaga anjir. Ya Allah Rabbi, ya Allah Rabbi, apa tuh siapa tuh ya Allah Akbar. Teman-teman, suara tuh, suaranya gede banget. Ekspor di situ kah? Ekspor di situ, suaranya jelas banget kalau merinding aku kepala.
Ya lah. Maya. Dia menyuruh. Ya teman-teman, jadi barusan teman-teman Rija nih teman kita penelusuran sendiri ketika tadi ada suara suara apa tadi? Suara seperti orang memanggil ketawa-ketawa. Enggak seperti ini memanggil gitu seperti cewek. Kayak kuntilanak. Betul nang jadi yang berdua di belakang itu teman-teman adikku tuh pusing, nggak tahu kenapa dia pusing. Jadi termija yang menemani itu. Nah, jadi kita berdua mesti ke sana. Oke, teman kami mau ke situ. Oh, mau ke berapa? Kamera aja. Ya teman-teman. Di sekitar. Soalnya aku yang di depan. Jalan mah nggak ada. Jangan sini nih. Ya teman-teman, jadi kita belum tahu ini karena kita masih disuruh dulu. Kita dekat lah. Nah, di sini deh, kita sini. Ke sana, ke sana. Nih ke sini ke dalam sana. Ya sampai sini aku tadi. Nah, ya kan? Ah, suaranya jelas banget. Ada teman-teman nih. Nah. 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 Wahai kok kalau memang kamu ada silahkan tunjukkan ya, untuk langsungkan. Apakah kalian ada yang disampaikan di kaca? Suaranya kan di sini jelas banget mana? Ah, kesampaikan mana? Oh, tidak. Di situ. Suaranya di dalam situ tuh. Iya. Iya, tuh. Kayaknya itu Pak perempuan. Suaranya. Seperti orang nangis ada juga tadi. Kita minta tolong ya. Kita ada yang sampaikan tuh. Itu apa tuh? Kok kita cek aja tuh? Apakah memang benar ada? Soalnya kita kan sesuatu. Takutnya dia kenyataan lah. Uji mental. Coba tes kamera. Kamera apa itu namanya? Bisa aja tuh. Wahai sosok yang dibilang jaga di silahkan nampak. Gak ada jalan. Gue tuh di mana itu lah. Kita tahu teman-teman nih. Ini buat lawas gak dikerjakan nih. Nih, lawas dia dituruhin di sedap kurang. Ini ada kanjilan. Oh, ada air nih, cocok nih. Kan air. Pantas ini penunggunya. Nih teman-teman. Kelihatan nggak? Enggak, kurang kelihatan ngeblur gitu. Buka. Soalnya kamera biasa teman-teman, dan lighting biasa. Mana suara tadi? Asik mandi, Rija kesini nge-explore. Oh, ada penampakan. Suara dia bang. Nah itu gue bisa dibersihin. Air di sini nih, atau air hujan. Ini air seperti kayak kurang kayak seperti kurang manis gitu. Air menggenang. Ini ada jalan kan? Ada lah. Ada. Lah. Ayo. Oke. Ada yang lewat di atas. Kami berdua aja teman-teman, explore-nya teman-teman. Ada juga apaan nih? Aduh, merinding banget gue. Itu hitamnya apa itu? Nggak tahu. Merinding lah. Belum. Apaan tuh pohon apa tuh? Itu tuh biru apa? Jelas gak tuh? Kayak apaan itu? Tuh, genahnya sosoknya. Ya. Tuh. Ayo ya. Oh. Tuh. Hitam teman-teman, hitam tuh. Ada pulang saya tak.
Jangan. Oh Ini iya. udah Mei dah kita bakar dupa itu. Takutnya lo kok macan. Nah, jadi kita tahu macan. Tuh yang hitam apa ya? Betul kah? Betul teman-teman. Ke atas, coba tes ke atas. Wow, besar betulnya. Wow. Ada suara lagi di sini. Gambar nih kalian nampakkan diri pengecut. Kepala aku sakit, aduh. Pusingnya kita. kepala aku. Kita. Udah kan apa? Berikan nggak? Ya, dah. Aduh, Lamaan kita ninggalin gun apa kok balik ke gun. Soalnya gun nih tadi udah buluku sakitnya. tadi yang ngerasain tuh. Nah, Suara tadi sini loh kak. ini suara tadi sini. Yes, panar. Yes banget teman-teman. Ini tuh. Cekok. Gampang. Nah barangnya iya teman-teman. Oke teman-teman. Si pohon bambu nih. Pohon bambu kuning teman-teman. Itu teman-teman bisa mengusir kolor hijau lah istilahnya. Kita nggak perlu takut. Banyak ya luang di warung apa jualan ini. Iya. Ada musola nih. Oh, Gimana masalahnya? tahu. Ini kan. Ya. Astaga. Suara terus dari tadi. Gua aja yang denger. Masa teman-teman aku nggak ada yang denger? Oke. Oke teman-teman, videonya cukup sampai sini dulu. Nanti dilihat dulu nanti ya teman-teman. Apakah ada penampakan? Yang pasti gak ada teman-teman, soalnya suara aja tadi. Ah. Oke.